Mae lot o gyfleoedd gwahanol allan yna, felly cer i edrych beth sy'n allan amdanoch chi. Fy enw i yw Arwen a fi'n Prentis cysylltiadau creadigol yn asiantaeth Marchnata. Cyn i mi ddechrau fy mrentisiaeth, o'n i'n astudio fel lefel A yn yr ysgol ac yna'n gweithio'n rhan amser trwy'r haf. Penderfynais eu prentisiaeth oherwydd sylweddolais o'n i'n dysgu'n well wrth i mi weithio. Mae manteision o wneud y prentisiaeth yn cynnwys dysgu ar y swydd, ennill cyflog, ond hefyd dysgu o gydweithwyr sydd wedi bod yn wneud y swydd am nifer o flynyddoedd. Mae'r swydd yn amrywiol iawn. Dwi'n gwneud lot o gysylltiadau gyda rhanddeilwyr, newyddiadurwyr, dwi'n rhannu straeon â nifer gwahanol fathau o bobl. Mae hefyd gen i lot o brofiad yn gweithio ar shoots â bobl amrywiol fel influencers, ond hefyd yn ysgrifennu pethau ar gyfer cysylltiadau cyhoeddus a wedyn pethau i fynd ar chyfryngau cymdeithasol. Mae rai o'r sgiliau fi wedi datblygu yn cynnwys cyfathrebu trwy cyfathrebu a siarad trwy syniadau sydd gen i a gwahanol briefs sydd gen i. Fi hefyd wedi datblygu sgiliau rheoli amser gan weithio dros ymgyrchon gwahanol a phobl gwahanol, ond hefyd dwi wedi cael y cyfle i ddatblygu fy sgiliau Cymraeg trwy gweithio ar fy ngwaith coleg yn y Gymraeg, ond hefyd yn gweithio dros ymgyrchion sydd yn bennu yn y Gymraeg. Cer amdani. Mae'n fynd am prentisiaeth yn un o'r penderfyniad gorau fi wedi wneud. Mae lot o gyfleoedd gwahanol allan yna, felly cer i edrych beth sy'n allan amdanoch chi.